Aduyo hoyalong kai ki soluk sudagatamon ke paham thek-thedet aputhak council kacharetum aphan ningkang samse chapaklangsi Prekjam hamphang asong atum kachesong. West Karbi Anglong ki parlo Assam mate Karbi Anglong lapen Meghalaya border tapada hawaralok preniphai sirkep arni pang thek-thek chomang atum wang paksi orival timungpu abang phan aprat armutikangdat lapen penang abang photum aphan arengahu pasutekang. Karbi Anglong lapen Meghalaya aduyo hoyalong solok sudagatumon ke jablaki lamki mi kalilo. Bonta Assam government lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachariatum kilang kipang kriya joksi apong ta Karbi munidatum si apran amoi damnang barat. Bangso puthang ningkang samsi chapaklangsi Prekjam hamphang songatum chingrum si preniphai kebarnikang sam di phorong supi formal good center thengnolong malom su kachesong sai kedeng ponabirta nangli. Bangso kachesong hot hamphang songatum kaning jepon ki aduyo hoyalong kai kita suluk sudagatumon ke paham thek-thedet aputhak Karbi Anglong Autonomous Council atum chetherak nangji. Karbi Anglong rai thek-thi polote Karbi Anglong Autonomous Councils EM tuliram donghang arpupen cheunangji lapen give and take policy mentuneta chedondun thek-thi pusi lamthe chapaklang wenti. Dak hamphang som chingrum pen chipini ni tum ladak isi symbolic protest bang dengi lok symbolic protest ke dengnang ka thela bang ke atum ya jong ni tum social media pen chenglok kape ka platform ate domain hai pen theklong lo inut o ilituma korte o rival timung walangli haladak border mata ahoi ka charai koma joine chomang atom khasipina ratum hadak tapada dimbo lo arong lo khala bang so bang phu mate lituma korte phana prana mutet lo lapen ko bang serkep abang phu atom han ke pil ke thengi chok ki thubi thara joine penan injure lo lang litum ham hospital ng isang bom chini do lasila dak long bang niltum ki pudam kang tung bang ke lagi total government itu failure ko pudam itu ko people mapul patang ne government itu primary responsibility lo alang litum citizens atau protection gipi sir me non apor bang kalang litum citizens sara to sum han protection bang piek the so protection ki piek the joine si non bang ino pran damang jilo police e paton lo mene tami hala police patong ko ta ko pi phan lo hala arjuna ko chomeng atum na attack lo website me police atum thangna ta action bang dengon de tear gas aphian se apuni chide aphian hala dak lo preventative measure la person ke deng ko la lapen chini lo Karbi atum pa chuching ma iching sai lo hala dak lo pulo je labang so alamki jujete ka ke nang tum sai ke ti disar me nang dengri thap lo nang klem ri thap lo woi pisan me chomang atum patoi ti pen dak long wang lo tapada long wang mat Karbi atum se me pulam thama do kok ma aphi bang kopi ko son ben ne suluk soda katomon do kok lo asi police atum chini lo hadak la me suluk soda atomon ya ni sinang jabi putang de kopi po se ke cheng pen 144 la section hala district administration of pi pe de lo asi dak long lang nam lo de la ke district administration of failure lo la pen Karbi Anglong Autonomous Council pen jero la pen state government of failure lo kopi pon ma lo lang de state government of sa tame ladak lo interstate border dispute possible po ha pere lage border dispute ko gali atema 1951 ahot bangke Karbi Anglong adui hoy bang hada ke serial lo langdam lo putang ni lo artificial boundaries sa tame do har dak lo ke la natural boundaries sa tame do la sera dak lo ke mentune ta lage disputed poli sa tame some vested interest khas Meghalaya side pen dak bang pen alang itum longli na kachirai gipan encroachment ngi claim aphan alang itum apong disputed la puson ka pinchong do as Karbi Anglong Autonomous Council sa tame non apong alang itum stand chipik lang duni ka po je Karbi Anglong bang 1951 ben adui hoy bang flagar lo po sila si puthot las bang so disputed polong e chikoy dinang ni lapen kedamtang ili to marjo 2021 aning kan give and take policy o komen polang potang de era thora ko hala bang so give and take policy amen pen 12 long kri hini adim dolo isi bang lapo guwahati sa lo khana para lamba de lapo ili tom Karbi Anglong lo block 1 and block 2 la sila da Kopuson si chief minister alang li lada Karbi Anglong e disputed abi puchini lo sa dame lada long alang li disputed area po kapinchong da thailo la sila dak long bangke Karbi Anglong Autonomous Council sa dame ladak long chikoy do nang ne lapen ladak long la defensive policy comment regional committee po seng headed by cabinet minister Piju Sajarika la sila dak regional committee pe sa dame abhijit kro ben chenglok rina terang pi pen chenglok pinana tum do head senglong phar ben chenglok kape tum la sila dak regional committee pen check do nek nei athema kopi bo sa hadak charbo waran ma polo padang de main reason mang ile tum ga chini nai bage ahol tema ke damtang ani sanda ka charbo bang do sa non bang ke map mere ata the bang ke labang so dim bang ke disputed ki pudera joini sa hala khasi atum sa tame ani the bin nang naklo da support si non bang ke Allah puson alam ki nang do re la si permanent solution jong si banang ji lo padang de first and foremost ke labang so disputed area pudangge chibidrowek nang pola pen Karbi Anglong Autonomous Council hadak no kan ma members je thap dun bang ke hala dun bang ke puthot chibidro dun lapsi last ten mang chipek langik na pola pen prabjin bela bang so puthak non bang ke
Chief Minister level pensi lapu Meghalaya lapen Assam tum Chief Minister level chingki chithan si labang so monsa mati kithir thip isi concrete steps yang lapo jong si lapule dengde pelopatang te ex gratia I kunili tum inu puam de kami ex gratia penge muni rakai nam yonde bangko an lo muni datum chinang langke lasi lapulok muni rapang ke dam nang lok po bange chok chilo sarkar atuma duty la mithanga sa arada sufan protection pian ya lasi ex gratia bangke pibera bangke la bange chok chisi permanent solution wanji tansi sai mo bangteng pona ko bansi nitung labang so symbolic protest pen kabingo Thomas Council ba chon ipon Darul Charsilun pensa mi chisong adim na lalo Karbing long ahoi Meghalaya la block 1 block 2 along kaiketa judune pleng ne labang so adim long kaiketa suluk soda kadim labang so adim non dong parsang ta me pran dam jui la so se beta long ne tum ke non ma palen long elang yo lasi council tum chipubom line belong to Karbing long Thomas Council mate long le phelang hem po council hello po pi la masana problem ke create long ke copy pon ma ta hem putum kilo support ma po sini tum puda direct abang ke hem putum yo si in tangkring hem puyo te strictly kam claim asante la masana घटना के घटी te daji po la senon hem pu chikrong dimo se loso lo pule dangte non ke lason lo mo kapre border ta me lasona class bang bang dong lang ma po sini tum chini lo nang ma pote long le du ya hoi ke charai ko ma joine si pran mui ke dam nang lo si arni ke ong ben same hamphang asong itum Karbing long ara tum te Karbing long a CM non ki khibom alang li CM tuliam rong hang asang ho phan alang li phan bu bom lo lam pale bom lo message pale bom lo itum Karbing long itum adu ya hoi long charge up thip nang ji long le phelang along itum charge up thip nang ji charai kom thip nang ji pu kai ken satame itum solang do Karbing arat do an same sarpi sarphu ki thi ki bi akli mang pha ri so yang do an satame itum atok ano ke do Karbing an same alang li phan same ke than pachini bom lo alang li non pu an satame alang li ke claim ke dam phan arjap thip thek the joine itum Karbing atum pran moi ke dam nang ke ining dok pik khangjang ining oi pik khangjang la pa ining ta dang je pik khangjang